lalape koma dari mola silang sano anak menjalang titarang ata nama dasar dulu mola di daerah Cino jalur tibo kanangaria waktu nei kini sekete yo malana wapantoan kapai naik kereta api kapulang awak naik oto unikawanya orang di luar negari banyak mati tak kawayu dari sikote Rami koma kampung si pulang ake rami diana orang kambang ditambang batang nanyo nona badari jatuh sularonyo awak memandang kalawitan awak karajo di kampung kola jale melo puke mencari bare bagantang-gantang corona lakati boyo di malo nak mamang para atien cuma sakit oleh nawapan toen guru sekolah dari nanyo bayang dulunya majari salido nakawanya di daerahku jadi ang kota payang karona lakama ampe pulo kadang ayinyo mula ditambulun kadang komanying kamuaro to unikawanya orang di luar negari banyak mati tak kawayu dari sikote Rami koma kampung si pulang ake rami diana orang kambang ditambang batang nanyo nona badari jatuh sularonyo awak memandang kalawitan awak karajo di kampung kola jale melo puke mencari bare bagantang-gantang corona lakati boyo di malo nak mamang para atien cuma sakit oleh nawapan toen guru sekolah dari nanyo bayang dulunya majari salido nakawanya di daerahku jadi ang kota payang karona lakama ampe pulo kadang ayinyo mula ditambulun kadang komanying kamuaro unikawanya apa pemerintah membantu malah 1 triliun cuma dibagi rato-rato di sawah awak batanam padi kemade tanam padi ampe duo na mamangnya paratin awak komade lotonyo di perbadinyo kayo dape jo jatayinyo
bawa mendang dadak lawa dondan yu kamwaro. Nambasik ko balaki sagalo indak ba ko bantuin yo tak yo ado